Shilak Shakiladu, Sanpo Hajar Tengkai Sikibawan Baar, Kan Lumpung Nilekai Football Keseng KSU Nongpoh Circle Hamadan Dihar. Ban Penrung Kerteng, Phun Hau Number, Pra Iwe, Lai Iwe, Not Nyo, San Not Iwe Pra, Lane Pra Nyo, Kendai Sao, Not Sao, San San, Lai Sao. Daga Jing Tmu Ban Kersian Yaga Jing Don Kam, Jong Gawai Skul Hari Bhoi District. Kabalatip kum ka Savio Secondary School kabadan na Shillong Umjarasi bandon ni ke jing pule kat kum jingya jong ne ke juk thamai ke bamenta bantip ya ke kor komputer kawai ke company sina jingbam kabalatip kum ka Excel Foods kabashina ya jingbam kiku kabadon ni ke jakatrikam ha shipomer bari dua Riboi District hadin ke jingya keren bat ke jingya penbet bat ki board punya school jong ka Savio Secondary School Umjarasi mentagasngi ki nong tray ke company sina jingbam kilalej ban IT dagi kor komputer siki board punya school jong dega school Haka jing dan lang kin nong hikai bat kato ke negi khna school namar ke degi singi shong shuti jong gi khna school la pan kedo ba wadla ke nega school kala aya ke jing sekri siki pajba ke nega thany la bon snem henry kam syam ladon yegi kor komputer na ka menta ke jing trikam bat kumju ru ban hikai yegi khna ha ke subject komputer bat lengba ke jing rap na ke company sina jing bam kalalong ke jing kerku ke bakrau yegi kena pule ke school bat kumju ru ban trekam hapok kena ke school ke deru ke sin ke Banyngkong bat ke sengi ke Banyngkong bagane ke school ke yok pediang yegi jing rap na ki nong lebha da ki kor komputer haba yo ban yekren bat ke lucky money das ke bade ke HR lane ke human resource jong ke company kalaong bagane ke sin ke Banyngkong baga company kayo banwan ai jingrap daki kor komputer hapo ke sor Nongpoh Hari Bhoi District watla kiladon ki school ki bagani ke company kalayo ban senyang komputer kumasau bat santli ki school ki badan hagane ke district kakong Margaret Jerwa ke bagi headmistress jong school Savio Secondary School Umjarasi kala penpau ya ke jing songu ya ke company Excel Foods kabla nok senyang daki kor komputer hapo ke school bat kalalong ke jing kerku ke bakrau ye ki kena school bakin yo ban penon kam ya ke kor komputer kat kum ke juk ke pementah. We are coming from Excel Foods 10 mile GS Road. Our brand is Yummy Kiko and Golji. We donate here to desktop and every month we are going given all River district schools. Haka Banyngkong ngasyu sngewbha baka Sarkar Meghalaya ka kerpat ya ki company badan beper hapo Meghalaya baka haban contribute any help mo kanu jingya ram syaki education department to ngadon iparalok tengah wat jing tiep ngani ngadon kam computer school ngakwa ban ai jing hikai kin diat sepang kena bakin tiep haka juk menta ki kena school na class 5 do class 8 dai la ban ai ki ta jing hikai kin diat sepang ke computer henry tang bangim don pisa mo hadin pada ngaya kran bebe parlok te ngatho application IME application hadin kata pada ki wan inspect lai Sien tuan jengok ke school ki isya bangim don computer school bat ngapen pau kada kecing terang jonga bangakwa mhikai basic computer ki kena hadin kata ngatho application kilawan inspect naki company jongki hadin kata pada kila pediang application jonga bat mentakasngi kilawan aine arset ki komputer haka jing mut diperkhat jonga ngakwa ban sedang na do class 6 hadu class 8 baladon lat ladang gidang yo sisu 9 10 ru ngila ban introduce ya ke computer class kena ngiyo jing mentoi mo bangin tip sapang ke komputer ko mingi khana menta ngila ban tip sapang ke komputer nginyo jing hikai ban ngila ban kham nang bha ban kamanta kam ba jenjar kam te ngila ban yo jing tip na ke komputer te tahi oi nyimdan komputer men shwa oi daman ta ngidang yo ni ai jing songu mo ki bagi la yarap yang ni ban ai ka ni ka komputer ba ya ka school jungi on behalf of Savio RCUP school I the headmistress of the Savio I'm very grateful to the Yummy company for giving us 2 set of computer as we have asked a donation that we would like to start our basic introduction of learning computer for our students from class 5 to class 8. So thank you for
your gift or donation, and with this we'll start to give a small learning or a small start of computer to our students. So thank you.